Welcome and thanks for your reply. Thanks. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε μεταφραστή, ακούμε μόνο τον ήχο βεβαίως, να τον ευχαριστήσουμε και εκείνον. Θα μας βοηθήσει και τον κόσμο που δεν γνωρίζει την αγγλική γλώσσα να κατανοήσει περί τίνος πρόκειται και τι απαντήσεις δίνονται και ερωτήσεις. Να τον ευχαριστήσουμε. Λοιπόν, κύριε Πρέσβη, ένα πρώτο σχόλιο για όλο αυτό το πράγμα το οποίο συνέβη χθες, το οποίο το περιμένατε, το οποίο το περιμέναμε, το οποίο το περίμενε και όλη η ανθρωπότητα. Ποια είναι η πρώτη σκέψη που κάνατε μόλις πληροφορηθήκατε ότι απογειώνονται drones και πύραυλοι από το Ιράν? Mr. Ambassador, as a first comment, what is your opinion of the situation that you were actually expecting when you first heard for the first time the beginning of the operation against Israel? Well, even though Israel was preparing for a possibility of an attack by Iran, nothing is guaranteed until it happens. And yesterday was a very extraordinary night, unprecedented attack by Iran, firing almost 400 missiles and drones against Israel. It's a severe attack, it's a blatant violation of international law. Thankfully, due to our good friends and due to our technologies, we were able to thwart almost 100% of the attack. But we are ready for any developments. Να ακούσουμε και τη μετάφραση. Ήταν μια πρωτόγνωρη επίθεση εναντίον του κράτους του Ισραήλ. Ήταν μια εξαιρετική βραδιά στην οποία το Ισραήλ δέχτηκε πολλαπλές επιθέσεις από πυράβλους. Όμως η τεχνολογία του κράτους, του στρατού του Ισραήλ ήταν σε ετοιμότητα και μπόρεσε να ανακόψει την επίθεση. Σαφώς τα πάντα σε αυτήν την κατάσταση δεν είναι τελικά μέχρι να πραγματοποιηθούν. Οπότε το κράτος του Ισραήλ ήταν σε ετοιμότητα. Μάλιστα. Ποιο είναι το επόμενο βήμα του Ισραήλ αυτή τη στιγμή? Μιλάμε για μια ανταπάντηση αυτή τη στιγμή από το Ισραήλ που περιμένουμε, αν θα γίνει, προς το Ιράν. What is the next steps? What are the next steps for Israel at this stage? Israel will need to respond to the attack yesterday. Israel has a right to defend itself against attackers. And I think that it is clear that Iran needs to pay a price for what they did. I cannot say right now what is going to happen. Thankfully, Israel is not alone. We have many friends. It was shown yesterday. I am certain we are going to consult with our friends and choose the best way forward. Το Ισραήλ έχει το δικαίωμα της αυτοάμυνας, αυτόν είναι κατοχυρωμένο και το Ιράν θα πρέπει να πληρώσει το τίμημα για αυτόν το οποίο έκανε. Δεν μπορώ να ξέρω αυτή τη στιγμή ποια θα είναι η απάντηση του Ισραήλ. Το Ισραήλ, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει τους συμμάχους της και θα πρέπει να συμβουλευτεί με τους συμμάχους του και μετά θα αποφασίσει ποια θα είναι τα επόμενα βήματα. Έχουμε να περιμένουμε, κύριε Πρέσβη, σφοδρή στρατιωτική επίθεση από το Ισραήλ προς το Ιράν? Mr. Ambassador, are we to expect a military response, a strong military response from Israel against Iran? I cannot answer this question for the reason that I don't know. As I said before, we have a right to protect ourselves. We were attacked yesterday in a very severe way, and we will look at the options that are before us. I think that everybody knows what capabilities Israel have. We have shown it in the past many times. We need to remember, though, the context of what's happening here, because Iran, for years, has been threatening to eliminate Israel. It has been working very hard through its proxies to hurt Israel. This is what we see with Hamas and with Hezbollah. Now Iran came out of the hiding, attacked us directly, and there will be consequences to this. Δεν μπορώ να πω σε αυτόν το στάδιο
ποια θα είναι η απάντηση, όπως εξήγησα και προηγουμένως. Εκείνο όμως στο οποίο επιμένω είναι ότι το κράτος έχει το δικαίωμα της αυτοάμυνας. Ο κόσμος όλος γνωρίζει τις δυνατότητες και τις ικανότητες του Ισραήλ, τις έχουμε δείξει και στο παρελθόν. Το Ιράν έχει εκδηλώσει κατ' επανάληψη και διαχρονικά την επιθυμία της καταστροφής του κράτους του Ισραήλ και το έχει πράξει με τις διάφορες ομάδες όπως τη Χισμολάχ και τη Χαμάς. Όμως αυτή τη στιγμή για πρώτη φορά το Ιράν έχει δείξει τις πραγματικές του προθέσεις κάνοντας την επίθεση από μόνος του. Ναι. Κύριε Πρέσβη, ποιος χτύπησε το προξενείο στη Δαμασκό? Mr. Ambassador, who attacked the consulate in Damascus? I can ask you the same question. Μπορώ να σας ρωτήσω και εγώ την ίδια ερώτηση. Νομίζαμε ότι εσείς μπορεί να ξέρετε περισσότερα από εμάς σε ποιος έκανε αυτό το πλήγμα, διότι κάποιοι ρίχνουν το φταίξιμο στο Ισραήλ, κάποιοι αφήνουν όμως υπονοούμενα για μη επίθεση του Ισραήλ, αλλά για προβοκάτσια. I thought you could tell us more. Some people are claiming that it came from Israel, that the attack in Damascus. Israel never claimed responsibility for this attack. We are in no way sorry for the outcomes because I think that the people that were killed in this attack were very bad people that were for many years doing very bad things for the stability of the region, but we did not take any responsibility for this attack. Δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη για αυτήν την επίθεση, δεν λυπούμαστε για αυτήν την επίθεση και τα όσα συνέβησαν σε αυτή την επίθεση. Υπήρχαν κάποιοι πολύ κακοί άνθρωποι οι οποίοι προκάλεσαν αναστάτωση στην περιοχή και γι' αυτό δεν λυπούμαστε. Ναι. Αλλά δεν αναλαμβάνουμε ούτε και την ευθύνη. Μιλήσατε προηγουμένως, κάνατε 2 ή 3 αναφορές στους φίλους σας. Το Ισραήλ δεν είναι μόνο. Σε ποιους φίλους αναφέρεστε? Ποιοι είναι οι σύμμαχοί σας απέναντι σε αυτή την ιστορία, σε αυτό τον πόλεμο, σε αυτή τη σύραξη που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη Μέση Ανατολή και εναντίον του Ιράν? Mr. Ambassador, you've mentioned you have friends and allies. Could you please explain who are your friends and allies against Iran? Well, I think this is very clear. You just need to look at all of the statements that were published since last night by most of world leaders, especially in the Western world. You can see how many condemnations were out there for Iran. In addition to this, you can see that yesterday, by thwarting this attack, again, we were not alone. We have many friends, and I think that the international community understands who Iran is. It's nothing new to them, and there is a role here for the international community to stop Iran and to prevent it from using the capabilities it already has and the one that they are trying to achieve to continue doing their very harmful thing to the region and globally. Νομίζω είναι πολύ καθαρόν το ποιος είναι με το μέρος μας και ποιος όχι. Μετά από εψές το βράδυ μπορείτε επίσης να δείτε και την κατακραυγή, τη διεθνή κατακραυγή εχτες και σήμερα. Τόσες χώρες σταθήκαν στο πλευρό του Ισραήλ. Δεν είμαστε μόνοι σε αυτόν. Η διεθνή κοινότητα θα πρέπει επιτέλους να λάβει τα μέτρα της, να σταματήσει αυτές τις εχθρικές προθέσεις του Ιράν στην περιοχή. Μάλιστα. Μιλήσατε επίσης για τεχνολογία. Είπατε χάρη στους φίλους μας και στην τεχνολογία. Και υπάρχει μια συζήτηση για το αν το Ισραήλ χρησιμοποίησε σύγχρονα συστήματα ασφαλείας που έχουν να κάνουν και με διαστημική άμυνα. Τι σχολιάζετε γι' αυτό? Mr. Ambassador, you've mentioned also technology. Apart from your friends, you've also mentioned the technology. And we would like to know what was this technology and if the technology had actually been as in space, or is it, what kind of technology are you referring to? Israel is a world leader when it comes to anti-air defense. It's complicated and I cannot go to all the details, but there are different layers of the atmosphere in which you can thwart an attack. And we have systems that can thwart them in all of those spheres, including outside of the atmosphere.
our arrow system can actually operate and hit the target when it's coming outside of the atmosphere. And I think that yesterday we used many of those systems, and you can see the results. It's amazing. It really is. It's outstanding to be able to thwart almost 100% of all the attacks that were, all of the missiles and the UAV that were fired against Israel. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι περίπλοκη αυτή η τεχνολογία και δεν μπορώ εγώ αυτή τη στιγμή να σας εξηγήσω πώς λειτουργεί. Πλην όμως μπορώ να σας πω ότι η τεχνολογία που έχει το Ισραήλ μπορεί να ανακόψει πυράβλους και από εκτός της ατμοσφαιρικής της γης και έχουμε δει εχτες πόσο αποτελεσματική ήταν η αεράμινα μας, η οποία είναι από τις καλύτερες στον κόσμο, αφού έχουμε ανακόψει σχεδόν 100% της επίθεσης από το Ιράν. Άρα υπονοείτε ότι έχετε πυράβλους εκτός ατμόσφαιρας, έχετε πυράβλους επιθετικούς ή αμυντικούς σε τροχιά γύρω από τη γη. Are you saying you have missiles that are outside the atmosphere? No, that's not what I'm saying. I'm saying that the missile, when it's being fired from Earth, can go out of the atmosphere to find and to meet the interceptor when it comes from our side, can meet outside of the atmosphere a ballistic missile making its way back into the atmosphere. Όχι, αυτό που εννοούσα είναι ότι ο πύραυλος βγαίνει εκτός της ατμόσφαιρας, ανακόπτει και καταρρίπτει τον πύραυλο εκτός της ατμόσφαιρας πριν ακόμα εισέλθει στην ατμόσφαιρα μας, αλλά οι πυράβλοι δεν είναι από άλλη ατμόσφαιρα. Μάλιστα. Κύριε Πρέσβη, διαβάσαμε σε διάφορες αναλύσεις, άρθρα και, εν πάση περιπτώσει, συνεντεύξεις διεθνολόγων, ότι ενδεχομένως αυτό το χτύπημα ήταν κάπως συνεννοημένο. Ήταν όλοι στην ίδια σελίδα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, το Ιράν, το Ισραήλ και διάφοροι άλλοι διεθνείς παίχτες, ώστε από τη μία να μην υπάρξει πλήγμα στο έδαφος του Ισραήλ και από την άλλη να σωθεί το γόητρο του Ιράν για να μπορέσει να διατηρηθεί η σταθερότητα στη χώρα. Έχετε κάτι να μας πείτε γι' αυτό? Έχετε κάποια πληροφόρηση εσείς? Mr. Ambassador, we've read in various articles that this attack yesterday was actually planned and agreed in advance, and the Israel, United Kingdom, the United States, they knew about it in order to protect the ego of Iran, but it was all agreed in advance. What do you say about this? But also to protect Israel on the ground. Yeah. Conspiracy theories are so liked by so many people, but they usually have nothing to do with reality. Nobody made any kind of agreement with Iran. Nobody could take any risk of letting Iran firing missiles into Israel that might hit people and kill them. This is absurd. There is nothing of this sort. Was there intelligence beforehand? I assume that there was some intelligence about the Iran intention to attack. They didn't hide their intention. Was there cooperation? Yes, as I said before, we have friends, so we are cooperating with them. But this is not a theater. This is real life with real risks and real dangers. And unfortunately, the stability of the region is at risk right now. Υπάρχουν θεωρίες συνωμοσίας συνεχώς, όμως στην πραγματικότητα δεν λαμβάνονται τέτοια ρίσκα. Αν με ρωτάτε κατά πόσον υπήρχε ενημέρωση, τότε φαντάζομαι ότι ναι, αφού άλλωστε το Ιράν το έχει δηλώσει ότι θα προχωρήσει με χτύπημα. Όμως καταλάβετε ότι δεν είναι θέατρο. Μιλούμε για πραγματικές ζωές, μιλούμε για πραγματική ζημιά η οποία προκλείται. Δεν είναι μια θεωρία συνωμοσίας. Μάλιστα. Τώρα, πώς θα αποκλιμακωθεί η κατάσταση στην περιοχή? Mr. Ambassador, how will the area, how will
how will The situation, probably. the situation come down at this stage? Look, for the situation to come down, we need to understand who is the root cause behind what we are seeing in the Middle East. I've been giving many interviews to television since October 7th about the attack of Hamas. And I think in all of my interviews, I always mention, we're talking about Hamas, but let's not forget Iran, because Iran is the facilitator, is the one that gives the direction, the funding, and everything to all its proxies in the region. The solution lies in stopping Iran, making Iran pay the price, making Iran understand that it cannot continue to behave the way it does. There are plenty of players in the region that would like to cooperate. The Abraham Accords show this to us. We have other countries that are interested in having better relations with Israel, and Israel would like to have better relations with them. So the key is for the international community to be able to send a strong enough message to Iran to stop this regime from continuing to do what they are doing. Η ουσία είναι ότι στη Μέση Ανατολή, το έχω κατά επανάληψη αναφέρει σε άλλες δημοσιεύσεις που είχα δώσει, ότι ειδικά από το 7 του Οκτώβρη δεν είναι μόνο οι χώρες, οι οργάνωσεις όπως η Χαμάς δεν ενεργούν από μόνες τους, είναι και το Ιράν από πίσω που παρέχει υποστήριξη σε αυτούς τους οργανισμούς. Το Ιράν πρέπει να γνωρίζει ότι δεν μπορεί να λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο. Άλλωστε έχουν δείξει άλλες χώρες στην περιοχή ότι θέλουν να συνεργαστούν με το Ισραήλ και έχουν το παράδειγμα των Abraham Accords. Οπότε το Ιράν πρέπει να γνωρίζει ότι δεν μπορεί να συνεχίσει με αυτόν τον τρόπο. Οι δρόμοι του Αβραάμ είναι πλέον παρελθόν ή υπάρχουν, κύριε Πρέσβη? Are the Abraham Accords is the Abraham Accord something in the history, in the past? Not at all. It's very much part of our present and I believe of the future as well. Όχι καθόλου. Είναι και στο παρόν, είναι και στο μέλλον. Κλείνοντας, κύριε Πρέσβη, η κατάσταση στη Γάζα πότε θα ολοκληρωθεί? Πότε θα σταματήσει αυτό που γίνεται? Και επιπλέον, πόσο κοντά είμαστε στην εξέβρεση μιας λύσης για το Παλαιστινιακό? Mr. Ambassador, closing, the situation in Gaza, when will it end? When will this stop? When will we have a conclusion to the situation in Gaza? We need to look again at the context of the situation. We are at a war that we did not initiate, that was forced upon us because of the attack by Hamas. Everybody remembers what happened on October 7th. We went to this war with very clear goals that are still the goals of the war. Release the hostages, eradicate Hamas capabilities to govern Gaza, and make sure that our people can go back and live in their homes along the borders, either with Lebanon or with Gaza. These are still the goals. The war will be over when the goals are achieved. Πρέπει να δούμε το όλο context της κατάστασης. Εμείς μπήκαμε σε μια πολεμική σύραξη την οποία δεν την ζητήσαμε ούτε την ξεκινήσαμε. Όλοι θυμούνται τα όσα συνέβησαν στις 7 Δεκάτου όταν δέχθηκε επίθεση το Ισραήλ. Η όρια εντολής του πολέμου στη Γάζα ο πόλεμος στη Γάζα θα σταματήσει όταν πετύχουμε τους στόχους μας στη Γάζα. Δηλαδή να σταματήσουμε, να εμποδίσουμε τη Χαμάς από να διοικά τη Γάζα και να μπορεί να έχει οποιαδήποτε σχέση με τις άλλες οργανώσεις γύρω από το Ισραήλ, όπως το Λίβανο και την Αίγυπτο. Και τελευταία ερώτηση. Δεν παραδέχεται προφανώς το Ισραήλ σκοπιμότητα σε δολοφονίες αθώων στη Γάζα. Παραδέχεται τουλάχιστον λάθη? Last question, Mr. Ambassador. The State of Israel does not admit killing of innocent people on purpose, but does it
admit that could be by accident? Naturally, of course. Unfortunately, in this war, there are casualties among people that were not involved in the terror. We regret this. We are sorry for this. We don't like this to happen. I think that, again, it's a situation that was forced upon us, and it is because of the way that Hamas is conducting the fighting. He is hiding behind the civilians. He is hiding, he's using them as human shields. And in this war, which is a difficult one, there are casualties among people that are innocent. This is unfortunate, but it is also, there's no other way to conduct a war, unfortunately, against an enemy of this sort without other people paying a price. We are very unhappy with this. We don't want to see this happening. We are looking into ways all the time to minimize the number of casualties among innocent people. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρέσβη. Να είστε καλά. Naturally, we are very... In Greek. In Greek, that's in Greek. Μπερδευτήκαμε λίγο, αλλά τελικά δώσαμε τα μηνύματα στον κόσμο που ήθελε ο κύριος Πρέσβης. Πάμε. Σας ακούμε, μετάφραση στα ελληνικά. Naturally, we are upset about... Στα ελληνικά. Αυτό που είπε ο κύριος Πρέσβης. Ασφαλώς και λυπούμαστε για το χαμόν αθώων ζώων. Δεν είναι ασφαλώς στους στόχους μας να προκαλέσουμε το θάνατο αθώων ζώων. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι ο τρόπος που διεξάγεται ο πόλεμος από τη Χαμάς για να χρησιμοποιήσει αθώες ζωές ως ασπίδα δεν είναι κάτι το οποίο εμείς μπορούμε να το σταματήσουμε. Πάντοτε ψάχνουμε τρόπους για να μειώσουμε την απώλεια αθώων ζώων, αλλά αυτός ο πόλεμος δεν είναι ένας πόλεμος που εμείς τον ξεκινήσαμε ή τον ζητήσαμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Πρέσβη, ευχαριστούμε και το μεταφραστή μας. Να είστε καλά. Λοιπόν, αυτά από τον πρέσβη του Ισραήλ στη Λευκοσία.